Tempatnya adem. Adem, orang tinggal di sumur adem. Rambutnya panjang. Panjang. Rambutnya. Rambut siapa? Janda. Kecil banget kayak gayung mandi di rumah gue loh. Segini. Ini ukuran berapa nih? Kalau ini baterainya 2 eh? 3. 3. Kamu yang nggak berhenti-berhenti itu ada. Emang robot? Aduh, ribet bener. Aduh, yang gimana onderdil ini nih, bingung nih Mamat tuh. Perasaan yang ini tadi di sini nih. Duh, nih Ucus keribetin dah. Aduh, ini nih, yang ini tadi di sini nih. Lagi ngapain, Bang? Kok marah-marah? Hah? Jangan diajakin lo. Orang kan tanya. Rusak, rusak ya? Rusak. Lu tahu berantakan begini, bilang rusak. Iya kan orang kan tanya. Udah deh, jangan banyak nanya deh lo. Kok kecil-kecil tukang ngomel nih, gedenya tukang bohong. Oh, nantang ini anak nih. Apa-apa? Ini berantakan nih, Bang. Enggak, cuma hancur. Oh, suara lo pakai suara dalam sih, suara luar lo. Kok mukanya hitam sih? Wah, suaranya ngebas. Bibirnya lancip kayak potnot. Lo jangan berhenti lo. Mau nantangin lo. Orang Lo lagi pusing nih, tahu nggak? Lagi pusing nih, ruwet, pikiran ruwet. Kan kalau anak kecil nggak pernah pusing. Yang pusing orang tua, ibu-ibu tuh pusing. Anak kecil sih enggak, kasih permen karet juga enggak. Gue orang. Wah, ini. Waduh. Lu jangan tanjak tunjuk lu, dikerubutin ular lu. Wah. Hah? Ya, anak mana lu? Siapa? Lu anak mana lu? Iya. Kenalin. Jejen Bintang. Saudaranya Mat Godek. Tahu Mat Godek? Kayak layangan. Hah? Godek. Godek kan layangan gini godek. Emang waktu lahirnya emaknya nyusrut. Makanya dipanggilnya Mat Godek. Mat Godek ya, layang singit ya. Hobinya ini dia makan timun. Oh, timun. Timun. Timun apa tuh? Suri, timun. Timun suri toladan untuk orang tuanya. Oh, suka ngebon nih. Apa? Situ suka ngebon. Jajan, jajan apa bindeng nih? Nah, siapa? Itu. Lu siapa? Lu ngobrol sama gue? Gue. Lu jajan bindeng kan? Ah. Anaknya mat apa? Mat Godek. Mat Godek. Main sono, ada kucing tadi kawinin deh. Tempatnya adem. Adem. Adem, orang tinggal di sumur adem. Rambutnya panjang. Panjang. Rambutnya. Rambut siapa? Janda. Kecil banget kayak gayung mandi di rumah gue loh. Segini. Ini ukuran berapa nih? Kalau Ini baterainya 2 eh? 3. 3. Kamu yang nggak berhenti-berhenti itu ada. Emang robot? Tompel apa-apaan sih? Oh, rusak bang ya? Bukan, hancur. Ini lagi pusing nih. Pusing ya? Udah lo jangan kerecokan deh lo. Jangan ngomong dulu, ntar gue siram sama air lo. Air apa? Air apa? Air apa? Bensin. Oh, aduh. Emang anak kecil boleh main sama bensin? Nggak boleh lo. Kebakaran. Kalau kebakaran, apinya mau taruh di mana? Kok gegaruk? Di hidung. Oh, hidungnya luas ya. Bisa main badminton kumpulin orang-orang. Ini rusak apa nih? Bukan, hancur. Turun mesin, aja turun mesin. Turun mesin. Kalau yang betul ini turun bro, eh. Hah? Lagi bingung nih. Lu jangan gerecokin deh lo, ah. Iya. Gua lagi pusing nih. Kenapa sih? Ini motor namanya? Bukan. Mesin giling. Oh, mesin giling. Oh, pintu. Ini yang mana ya umurnya? Itu apaan tuh? Knalpot. Oh, kenal tuh. Jadi mau kemana? Wah, banting sono banting sini, aduh, ah, nih ngajak ngobrol apa ngajak ngapain nih? Ya ngomong mulu nih. Orang kan nanya emang nggak boleh lo, gua mood lo. Lo nggak jadi berantem lo. Lo ntar gua ajak camping 4 tahun pulang bewok lo. Bewok-bewok sembarangan lo ngomong-ngomong bewok lo. Emang kenapa? Lo mau ngapain lo? Emang nggak boleh. Lo mau ngapain? Ayo, gua tanya sekarang. Hah? Ini lo kabur kok. Ini lo. Hah? Lo nggak berantem, Iya. Brengsek banget tuh anak tuh. Lama jajan bindeng, pantes aja bindeng suaranya. Pakai suara dalam. Lagi pusing begini ada. Pintu rusak tuh. Pintu rusak ya dandanin, Pak. Lah? Ini lagi bikin apa? Lagi belajar bikin-bikin lagu. Mau jadi biduan apa? Ya, siapa tahu nama rezeki itu kan satu perjuangan sama menyanyi. Ya, tapi bukan waktunya sekarang, nanti kalau di rumah tuh. Ini kan lagi kerja. Ngapa sih mana-mana aja, Pak? Ini udah jam berapa nih? Nah, tanya aja sendiri. Saya mau ke kecamatan, mau ada rapat. Nah, iya rapat gue udah. Motornya mana? Mana motornya emangnya? Aduh, bodong sih kebangetan disuruh-suruhnya dah. Coba. Kecil. Jam berapa dia harus sampai kemari? Jam berapa harus selesai motor saya? Masa saya harus jalan kaki? Berapa rapat jam berapa? Ya sedikit lagi waktunya. Ini masih 2 dikit. Jamnya jam berapa itu? Iya, Anda kemarin gini-gini juga, mati kali ini. Ya mati dipakai lagi. Istirahat, Pak. Cepetan. Kerjaannya nggak bisa dipercaya sih. Ini segala bikin apa sih? Wah, segala. Bengkel motor dari sini segitu, udah berjam-jam. Ini pulpen siapa nih? Itu bukan pulpen, biangnya pulpen. Ini yang lain jangan taruh di sini. Tuh dia. Apa? Waduh, pakai pulang. Nggak usah pulang, nggak usah datang. Pergi, Bang, pergi lagi. Jangan diomelin, dibalik lagi. Nah. Ayah, ayah. Ada apa bantuku? Kenapa lo? Jangan diomelin. Ini bagaimana Pak Bodo ini kerjanya sama Tombel ini? Ya kerjaannya motor, Pak. Apa nggak bisa kerja? Ya soal kerja bisa, Pak, bengkelnya. Gimana motornya belum selesai? Nggak kelar seminggu lagi, Pak, ini motornya. Kenapa? Lah, dibelah 2. Lah, polonya maur. Oh, motor saya pala kebo. Dong, kalau laporan sama Pak Lurah yang enak berkalimat. Ini saya mau berangkat. Ini dikit lagi saya mau berangkat. Saya ambil aja motornya, kenapa nggak bisa bawanya, Pak? Bukan. Masih belum beres, Pak. Jadi mendingan begini aja, Pak. Saya usul. Nah. Bapak mendingan pakai sepeda Pak RT aja. Saya dari sini ke kecamatan harus naik sepeda. Sekali-kali kan lurah naik sepeda. Ya, tapi jauhnya. Jam berapa saya harus sampai di sana? Oh, itu olahraga. Itu alasannya apa? Motor apa sekarang belum bisa dibawa kemari? Alasannya apa? Apa nggak didadanin? Apa ada yang rusak? Bisa dibeli? Yang rusak ada, alatnya belum ada. Emang si Mamat bengkelnya repot? Lah, repot, banyak kerjaan dia. Bengkel kan bukan itu aja, tempat lain banyak, pindah nggak bisa. Nggak bisa kerja. Lah kan jauh kali, emang sih ngurusin dia aja. Lah, lu kemana sih? Dari Jakarta ke Bandung nyampe, kita dari sini situ nggak bisa. Udah, sekarang ini, mari yang berangkat sana. Siapa? Nggak bisa kerja semua dua aja orang. Pergi nih, kalau berani. Pakai dia seluruh amat. Itu kemarin ngomelin gua. Kalau kelas minggu bener aja. Kalau sekarang? Nggak. Bain ya. Bentar saya bensin, Pak Lurah. Sekarang? Iya. Pak. Kenapa? Ya ini Mali mau berangkat ke sono, dia ada perlu. Dia minta bensin. Ya lah bodoh. Kalau dia perlu bensin, bensinnya di tangki motor aja masih penuh. Bensinnya masih banyak. Ambil di situ aja. Ambil di situ aja. Boleh. Bensinnya di tangki aja sedot, Pak. Bodoh jangan dirawatin aja ngapa, Bang? Mentang-mentang masuk minta bensin, bensin. Masa jalan kaki pakai bensin? Bapak kan nyuruh. Ya, Maaf, itu serokaannya minta. Bilang-bilang dari tadi begitu. Masa gak ngerti tua-tua? Lu lah bukannya bensin. Apa? Nih. Apa yang begini? Iya.